Lamsukundar tinini video hingke ang pilano congratulation ya porosini Sir Dr. Biplop Debormana. Tamni hingke tirpra hastio kok borok sabjingno tuye bono puila je PhD khainai. Botabo kok borok sabjingno tuye PhD course khaimani doctorate degree mankha. Tai dolo chin tirpra hastio kok borok sabjingno tuye puila je PhD khainai obo sobo hingke bini mung khurjatai klau chini Sir Dr. Biplop Debormani mung khurjatai klau. Kaitolo bo PhD khaipro bini supervisor tongo Sir Dr. Somir Deborma bongka bini supervisor. Kaitolo bini PhD khaipro ni thesis kha chini suikurung Suduno Deborma ni langma tei kogrubaine cheroi suimu. Obongka bini thesis. Kaitolo sung semano chini tirpra hasteo ba tirpra university o puila MA khainani kok borok je chalu khaijaka obo bofuro hingke chung semano 2015 session simi tirpra university o kok borok MA khaina bagoi chalu khaijaka. Kaitolo tirpra university o tabo PhD khainani bagoi charta seat tongo pia o charta seat ni bising tinta ongo khali rijak kha tabo kaisa simi o jaga kuta tongo. Tai puila oro o jaga je kok borok MA chalu khlai borok 50 ta seat tongmani obno increase khlai 60 ta seat banukha. Kaitolo tirpra university karaibo je kok bono tui MA khainani tabo private university bo khlainani jengjak kha tirpra hastio kok borok sabjingno tuye bono puila je PhD khainai. Botabo kok borok sabjingno tuye PhD course khaimani doctorate degree mankha. Tai dolo chin tirpra hastio kok borok sabjingno tuye puila je PhD khainai obo sobo hingke bini mung khurjatai klau chini Sir Dr. Biplop Debormani mung khurjatai klau. Hingke dolo noro video no hamjaka hingke share khaidi tai norbai malini next video.